Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, munat kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa, jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosan graciap tuqi arumt'anipxsma. Señor Jesucriston qullana suma sutiparu. Diosax bendispan taqi jilas, kullakas, khitinakatixa sapa sabadonaka ist'apxta aka programa. Khitinakatix suyapxta aka programa. Especialmente aymar parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Jumanakaru arumt'anipxsma mayampis, mayampis. Siempre jumanakataki apasinktanwa Diosana wiñay jakaña arunakapa. Almanakana, almanakasana manq'apa, almanakasan t'ant'apa, almanakasan umapa. Kunja kusisiñas todavía Diosax permitistu, aka uraq qhana jakañ churaskistu, ukhamipansti kuns lursnax. Diosaxa irnuqistustuwa jupan yapupana irnaqañasataki, trabajiñasataki. Arunakapa yatiyañataki, qhanañchañataki. Diosan wawanakapax ist'apxañapataki, ukatsti Diosaru kutikipstapxañapataki, ukhamat jupanakax prepart'asipxañapataki mä jach'a fiesta, mä jach'a fiesta, ukasti matrimonio fiesta ukataki. Dios bendispan. Ukhamaxa jilas, kullakas, jumanakaxa janiw nayarut suyapkista, jan ukax Diosaru suyasipkta. Porque nayax solamente mä instrumentokït, ukat aka radiotpachxa Diosan arunakapa jumanakaru luqt'asinipksmaxa. Diosax bendispanaya. Diosan arunakapax, Diosan wawanakaparux bendisipuniwa. Diosan wawanakapax Diosan arunakapampiw jakastan. Diosan arunakapampiwa almanakasanx manq't'atätan, umt'atätan. Kunja kusisiñas. Ukhamax Dios bendispan. Diosaru mä juk'a momento oración tuqi jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, yuspagaransmaw aka alwatana, jumax permitista todavía mä kutimpis aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama arsuñataki, qullan arunakama yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa, taqi khitinakatix aka program tuqi ist'apxi arunakama, diferente lugaranakana, jupanakataki. Señor, kunja munasirïtas todavía, jumax aka hora qhan mä urumpis qhantatayasipkista, ukatwa, Señor, jumar yuspagaransma. Jumax aka alwatanxa, Señor, qawqhaninakas ni p'arxtapxi, qawqhaninakas ni ist'apxi aka programa, jupanakar bendist'am, yanapt'am, ch'amañcht'am, chuymanaks llawirt'awayam, ukhamaraki jinchunaks ajayumamp jawt'am, ukhamat jupanakax ist'apxani juman qullan arunakama, ukhamat juk'ampi jumar iyaw sasax arkapxarakïtam. Porque qillqatamanxa siwa, khaya Hebreos capítulo 11 ukana, iyawsäwix jutiw siwa, yusan arunakapa ist'añäni ukapacha. Ukhamax juman arunakam ist'añax, Señor, wali importantepuniwa, wali askipuniwa, juman arunakam ist'apxäx ukapachakiw iyawsañax utjarakini. Señor, permitmay aka alwatanxa, taqi khitinakatix p'arxtxapxi niya, jupanakax ist'apxan, wali respetompi, ukhamaraki wali asxart'añampi. Ukapachaw jupanakax bendist'atarakini almanakapana. Nayarus yanapt'arakita, aka qillqatanakam liyt'aña, jumak lakaxs usam, amuyuxs usam, enteramente katuyasmaw aka alwatan, Señor. Yuspagaratamay qullan Awki, ukham sasawa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Dios bendecispan ukhamaxa, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatanxa janiraru yusan arunakap liyt'askasinxa, muntanwa alaxpach Dios Awkirux aka radiotpacha mä q'uchumpi jak'acht'asiña, yuspagart'aña. Ukhamaxa, akaxay mä suma yupayst'äwi, mä suma q'uchu, uka q'uchumpiwa jak'acht'asiwañän Diosarux. Diosay bendispan. A ver, jilata operador, jumax uskt'awayamaya mä q'uchu, ukampi aka alwatanxa makhatt'awañäni Diosar aka radiotpacha. Jumanakampi junto, jilanak kullakanaka. Dios bendispan. Juchatsa qhispiyituwa, yanqhatsa imasituwa, qullan qhispir Tatitu Jesucristo. Juparuya yuspagarañäni, taqi chuymanakasan. Mä suma jikxata munata Jesusan, cuentapxamay kuntï lurki nayata. Chhaqata ullkasisa, mä yanqha juchata, qhispiyasinituwa jupata. Juchatsa qhispiyitu, yanqhatsa imitu, jumampi wiñayata jupax siw kusisisa kuyapayasirakitu, llakisa janitu, Cristox walipuniw nayata luri. Cristox nayampipuniwa, janiw jayp'itani, suma jach'a kuyapayasirixa. Ñanqhata mistuwaytwa, taqi inanaya, chuymax Tatituxar churxañataki. Sinti uñisipxitani, yant'anakat sarkita, suma Cristo ampix atipaskakiw, kusisisa atipañas nayankiwa, kusisis q'uchusi, Cristo walipuniw nayata luri. Wastata jutaniwa, munata Jesusaxa. Jumasti wakichasisktati, chuymamaxa q'umatsa q'umapuniti, Tatitur uñuñäni. jani katxañataki. Wastata jutaniwa, munata Jesusa, ukankamas jupa jutawakiya. Awkipanutapana, mamux saqanaw, kawkintixa wawanakap qamapxa. Khaya markar nay purisa, wiñay jupamp jaka, suma ajanupxa wiñay ullkata, kusisisa taqi qullananakampi, kusisis q'uchusi, Cristox walipuniw nayatak luri. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa, alaxpach Dios Awkiru yupaychañaxa. Uka suma ajayun inspirat q'uchunakampi. Diosax bendispan. Kunja sumas uka yupaychäwi q'uchux. Mä suma amigo jikxatta sixaya. Jisa. Taqi Diosana wawanakapa. Taqi khitinakatix alaxpach Dios Awkiru entregt'asxtan. Jesucriston sacrificiopa aceptxtan. Señor Jesucristoru sirwxtan. Taqi uka Diosan wawanakapaxa jikxattanpï mä suma amigo. Uka suma amigosti alaxpach akapach lurt'iri Diosawa, Señor Jesucristo. Ukawa taqi creyentenakan chiqpacha amigosax.